Me acabo de enterar que han matado a tiros a un perro en Tarragona. Resulta que este animal había entrado en la autovía y estaba poniendo en peligro a todos los vehículos y con ello a todas las personas. La policía, después de detener todo el tráfico, viendo que no podía atrapar a ese animal, han decidido matarlo a tiros. ¿Esto es legal? Sí. ¿Es ético? Pues no, lógicamente, ni ético ni moral. Espero que este tipo de protocolos y este tipo de penas tan duras para ellos acaben siendo muy parecidas para esos maltratadores, porque políticos constantemente estáis mirando para otro lado. Este animal se encontraba en esa autovía porque ya había sido abandonado por el ser humano y otra vez el humano le falló porque lo matamos a tiros, no le dimos ninguna segunda oportunidad.